E fiesta di Aña Nobo a pasa. Tanto brandweer y DOW a reuni cu tur bendedor di klapchi. Despues di 7 di januari tur klapchi mester keda entrega y warda na wela. Pero despues di casi un luna e control a cuminsa y ata haña sorpresa. Team di brandweer y DOW a cuminsa controla pa asina evita situacion inespera. Nos tambe ta wak container di klap, senão que nós wak ainda que anda anda poniendo no lugar não, ando pedindo para abrir não, para nós pôr wak dentro não tem container. Paso e ultimo dia di entregamento di klap na overheid ta dia 7 di januari. Ok, specificamente aki na kico bo a encontra? Nos tin parti di opslagplaats di nan yen cu vuurwerk den container. Seda pa cu nos a sende alarma nan pa tur instancia tambe cu nan, di manera cu nan ta bista confisca e container awe. Brandweer a controla na e Chines riba caminda grandi pa bay Tanki Leendert y por a encontra sorpresa. E un par di un cuarto di container ta tin par klap klapchi den. Kico ta e consecuencia di esaki? Consecuencia nan ta cu esun e vergunning ta riba dje container. Cu nos tin vergunning den container ainda, cu e no ta bay vergunning mas pa bende klapchi, ni importa klapchi y riba tereno aki ta posibel cu no por bende klap riba tereno aki mas tampoco. Esaki ta e prome salida y a caba a constata irregularidad. Awor, lo sigui. Nos ta cuminsando cu pa haci turco, pa nos por cu trafico di vuurwerk riba caya, senão cu no bay wela. Anto, pa prevencion di incidente nan por pasa, den caso di esaki, porta no ta full seal di opslagruimte, di un candela por cuminsa pafo, dentro di container y ta haci un explosion, cu peliger na cas den su cercania aki nan. Otro cu ta tambe ta cu ora di un candela aki, brandweer ta yega y brandweer no sa cu tin vuurwerk den container, ta forma un explosion y e por ta cu consecuencia grave pa nos mes ainda. No? Pa ATV Canal G5, Amita Farah Boekhout. Asina aki control lo continua y e proceso legal tambe. E mensahe bon cla pa tur esnan cu tin klapchi warda pa entrega esaki nan mesora.